Ang gabos kong mga kasalan, awot pa. Ikaapat na aldaw, pinapatara-tarata ka o sinanglitan na gayong krus sa kaibahan kan mga apostoles na sa kasaro ninda. Nagpapasalamat ako kay Yesu Kristo kagurang nanta, huli tanamuot siyang tawan ka, nindangog kan huli sa imong binirik niya, an buot nindaing kabilangan na mga kalag, mga parakasalang matatagas na buot, mga apostoles asin mga pagano na magkasinaldangan kan mga sirang kan sa imong dai nagmumurarom na ilaw. Isinisikwal an sa indang mga kamalean, nagpapahayag nin saro sa ng pagtubod, nangangako nin saro lamang na bautismo, nagmimidbi sa sarusa ng simbahan, naglilingkod sa sarusa ng katogonan, asin namuot sa sarusa ng Diyos, kaglalang asin kagurang nanin gabos, na magkakanigo nin mga kaumawan, sagkod sa panahon na diing kataposan, magkagurang man, awot pa. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Gosos o cross na makawiwili, krus na samong pintakasi, surugoon mo ngani kami, taika anamumutan mi. Ika ang tandang masarig na sa langit huminilig, ika man an arko, iris kun ang panahon masakit. Surugon mo kami, sa alituktok nin bukid nin Kalbaryo, ika naghulit na si Jesus, pinagsakit huli sa salang balakid. Padaling nagdulag si imo ang pasaluyib na demonyo, mahiling ananino mo minatago sa infyerno. Huli sa kabagsikan mo na itinao ni Kristo, nangangapukan na pidaso an idulos nin pagano. Ikaan burak nin hasmin sa Santa Iglesyang Hardin, lirio kan daing kabaing na anhamot na ing siring. Ika ang totoong sinipit na daing gayo mainit asin ikaman ang katig nin gabos na nagsasarig. Umawo nin daing tapos kahoy na urog na santos na pinukan ni Jesus, tangani kitang matubos. Si Jesus umawon tama na dainin kataposan, hulitaan krus, tinaawan dakulang kabagsikan.
May bagsik asin may birtud ining mahal na Santa Cruz, huling tinaawan ni Jesus na sa tuyang paratubos. Sambahon ta asin ludan ang Santa Cruz na paladan ngani kitang maumayan kan sa tuyang mga helang. Amen, mahal na oliva, amen, cedro na maugma, amen, daing siring na palma, sipris na magayagaya. O kahoy na paladan, kahoy na makakaomay, kahoy na ikamumuraway, awot paman lugod giraray. O krus na makawiwili, krus na samong pintakasi, pamiibi o sinanglita na gayong krus na nangungurog sa gabos na marambong na kahoy na nagtataunin kagayonan sa tanoman kan iglesia militante. Ika an kahadean kan Diyos Ama, an sentro kan Diyos Aki, asin an selyo kan Diyos Espiritu Santo. Ika ang dangog asin kaumawan kan maestro na pinadupa asin ipinako sa imo ang katibayan kan Diyos na mga gibong ngangalasan. Ang kabuhayan nin mga gadan, ang sugkod nin mga maluya, ang kanoro nin mga buta, ang tabang nin mga ilo, ang kalasag nin mga balo, kaginhawahan nin mga nagmumundo, ang liwanag na pinaparihas kan samong kamangmangan, an para harubay nin mga propeta, an parasadol nin mga apostoles, an kamurawayan nin mga martires, an karangahan nin mga konfesores, kabinian nin mga birhines, an kaugmahan nin mga padi, karigunan nin mga banal, batong kalungdan, kan simbahan, kasarigan nin mga maluyang buot, gaginhawahan nin mga nagehelang, kakanon nin mga nangangaipo, burabod nin tubig na buhay, sa mga napapaha, huli sa katanosan, karangahan nin mga nagmumundo, pandaog niya mo ki Satanas, kagadanan nin kasalan, gamot nin dahilan nin lambang marahay, asin waras na biyaya, mabinungang kahoy na ulibo, cedro, pinili nin Diyos, marambong na kahoy na palma sa tanoman kan simbahan, halangkaw na sipres, sinanglita na trono kan hading makakamhan, sa gabos na kahoy, kabuhayan asin burabod ng kaliwanagan, sinasambata ka, ginagalangan asin inuomaw, asin sa saimo pinapamahala ko an sakong kaipuhan, asin an mga kaipuhan kan bilog na Santa Iglesia, tanganing huli sa imo, hinanyugon kan kagurangnan, an sakong pagngayo-ngayo. Itugot niya sa kuya ang sakong mga hinahagad kun mapanungod ang sa iyang urog na kamurawayan sa karahayan kan sa kuyang kalag asin sa rogaring mong kaumawan na iyo ang sakong urog na minamaot. Alagad, labi sa gabos, iabot mo ako kan biyaya nin banal asin babansay na pagkagadan tanganing an sa kuyang kagurangnan asin paratubos na si Jesucristo na namumuot na magadan sa imo. Ako nin huli sa imo sa kamurawayan. Sa insya nagahade sa kaibahan kan Diyos Ama asin kan Espiritu Santo sa panahon na daing kataposan, magkagurang man, awot pa. Noveno to Santo Niño, O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders. Through your miraculous image in these chosen islands, remember us. Look down at this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness, protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you.
Only with you shall they be occupied. Our words only of you shall they speak, our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Lord, have mercy on us. Jesus, in every need, let us come to you with humble trust. In all our doubts, perplexities, and temptations, in hours of loneliness, weariness, and trials, in the failure of our plans and hopes, in disappointments, troubles, and sorrows, when others fail us and your grace alone can assist us, when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, when our heart is cast down by failure, when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, when we feel impatient and our cross irritates us, always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Lamb of God who takes away the sins of the world, Lamb of God who takes away the sins of the world, Lamb of God who takes away the sins of the world, Jesus, hear us. Let us pray, O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Orasyo Imperata, pamibi para sa katuninongan kan kinaaban. Maheherakon asin maugayo na ama, da ika masasabota nin si isay man na nagsasabuag nin iriwal. Da pwedeng mag-ako sa imo an si isay man na namumuot sa biolensya. Bantay kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga babangis na kahurasaan, biolensya asin kagadanan. Rangaha an sa imong kaakian asin buksan an samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray mamidbidan an mga aldaw nin seguridad asin katoninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katoninongan, tabangan an gabos na nagkakapot nin mga aramas, na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan an sa indang mga amunisyon, an mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon an lay kan banwaan asin galangan an kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo,
na makua ang ranga asin kusog kan mga naghingowa para sa katuninongan sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man ang lambang saro sa to, magpuo ng God asin dayupot na maglakaw sa dalanin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang kabos. Ang sa tuyang banal na Eucharistia, ngunya na aga, ipinapanungod man sa mga intensyones kan mga minasunod. Pasasalamat ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family, ni Riley Santiago, para sa birthday ni Bonifacio Bongkay, asin man pasasalamat ni Rosemary Arana, siring man para sa birthday blessing ni Angeline Bahia, dulot kan Bahia family. Igwa man espesyal na intensyon ng mga minasunod, for good spiritual, physical health, and safety kan sa iyang pamilya, dulot ni Rosie Asopardo Cantara and family, para man sa protection and strength and good health ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family, for passing the CPA LE ni Andrea, dulot kan Bara asin Ocfemia families, para man sa guidance ni Cassie Perdigones during her board exam, dulot ni Alona Perdigones, para kay Paula James for the successful CPA LE board exam, dulot kan Monte family. Siring man to pass the exam for CPA LE 2026, dulot ni Elira Lane Obal. Siring man para kay John Gabriel, sudulot kan sarong anonymous, to pass the exam, dulot kan Petrache family, para CPA examination, dulot ni Eliza Grace Dazal, for guidance during the Certified Public Accountant Licensure Examination of Hannah Jade Adilye, dulot kan Geroy family. Igwa man espesyal na kahagadan si Ana Katrina and Vixon Joy J, asin si Domingo Peñaflor and family, para man kay Darren James Taiko to pass the CPA board exam, dulot kan Taiko family. Igwa man espesyal na kahagadan si Hershey Riamico, asin si Josel Asaituno and family, para man sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie Asopardo Cantara and family, Eduardo, dulot kan Mendoza family, Dante, dulot kan Amaranto family, Natividad, dulot kan Santilesis, asin Oropesa families, para man sa 27th death anniversary ni Fermin, dulot kan Vale family, sa kalag ni Eduardo, dulot ni Lieva family, sa kalag ni Maria, asin Jaime, dulot ni Edith Catolico and family, siring man sa kalag ni Olga Prospero asin Thomas, dulot ni Sherry Ann Ante, sa kalag ni Carolina, dulot kan Labalan family, kay Florentina, dulot ni Mila Rodriguez, asin sa kalag ni Jose, dulot kan Nas family. Matidog na po ang gabos. Good morning po. Good morning. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Lunes enot na Lunes sa laog kan ordinaryong panahon, pagkatapos kan selebrasyon kan Pentecostes, balik po kita sa mga aldaw kan ordinaryong panahon. Asin sa aldaw na ini, pagkatapos ng gadkan Pentecost Sunday, sa tuya pong pinagsaselebraraan kafiestahan ni Maria, ni Mama Mary bilang ina kan simbahan. Ipinagselebrar pa sa nanyato ang kafiestahan kan pagkamundag kan simbahan, birthday kan simbahan kasuudma. Ngunyan, ipinagseselebrar taan kafiestahan kan ina
kan simbahan. Nga taina siya kan simbahan, taan pamayo kan simbahan si Kristo, iyoan sa iyang aki. So kunyan maghagad kita kan tabang, kan mahal na ina, sa satuyang urual daw na pagkabuhay bilang sarong komunidad. Takaning totoo mananggad, padagos niya to mapatalubo sa laog kan konteksto kan simbahan na ini, at sa tuyang pagtubod, asin padagos kitang makarani sa satuyang kagurangnan na sa Hesu Kristo sa tabang, asin pagiya kan satuyang mahal na ina na si Birhen Maria. Ngunyan midbidun ta po ang satuyang mga pagkukulang, ihagad ta ininintawad, taganing kita na uya digdi magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin mahuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ako, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, dapi pamigbi sa kagurangan ta Diyos. Maherak malugad sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Maherak ka, maherak ka, Kristo, maherak ka, kagurangan, maherak ka, kagurangan, maherak ka. Mamibi kita. Diyos na kagurangnan, namimibi kami, warasan sa imong mga nasasangkuban, na mag-ugma sa danay na karahayan, nin kalag asin hawak, asin mamuraway na tabang ni Santa Maria, danay na Birhen, ina kan simbahan, makaligtas sa kamunduan ngunyan, asin makinabang kan daing tapos na kaugmahan. Uli kay Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya, kantataramon, asin himateo niyato, an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Henesis. Pagkatapos na magkakan si Adan kan kahoy, inapod siya nin kagurang ng Diyos asin hinapot. Hain ka, nagsimbag siya. Dadangog ta ka sa tatamnan, alagad natakot ako, huli taho ba ako, kaya nagtago ako. Danga naghapot siya, si Isay ang nagsabi sa imo na huba ka, kung siring, kinakan mo ang bunga kang kahoy na ipinangalad ko sa imo na kakanon, nagsimbag ang lalaki. Ang babae na ibinugtak mo di sa kaibahan ko, iyo ang nagtaos ako kan bunga kan kahoy, kaya kinakan ko iyan. Dangan hinapot ning kagurang ng Diyos ang babae. Taat daw taginibo mo ang siring na bagay. Nagsimbag ang babae. Dinaya ako kan halas, kaya kinakan ko iyan. Dangan sinabihan ning kagurang ng Diyos ang halas. Huli taginibo mo ini, dai ka makakabilang sa gabos na hayop, asin sa gabos na layas na linalang. Sa imong tulak ika magkakamang, asin dagaan kakakanon mo sa bilog mong buhay. Bubugtakan ko nin pagkaungis ang babae, asin ang sa iyang mga aki. Inapod kan lalaki na Eva ang sa iyang agong, huli ta siya anagin ina kan gabos na buhay. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Mamurawayo ng mga bagay ang sinasabi dapit sa imo, o syudad ng Sion. Mamurawayo na mga bagay ang sinasabi dapit sa imo, o syudad nin Dios. An sa iyang pundasyon sa banal na mga bukid na mamuotan ng kagurangnan, ang mga tarangkahan ng Sion, urog pa sa arinma na erokan ni Jacob. Mamurawayo na mga bagay ang isinasabi dapit sa imo, o syudad nin Dios. Mamurawayo ng mga bagay ang sinasabi dapit sa imo, o syudad ni Diyos, asin dapit sa Sion masabi sinda, saro asin gabos namulag sa iya, asin ang nagpatindog sa iya, iyo ang kahuro halangkawing kagurangnan. Mamurawayo na mga bagay ang isinasabi dapit sa imo, o syudad nin Dios. Masasabi ninda kung ang mga banwaan nalista na, ang tawong ini namundag duman, asin ang gabos magkakanta sa saindang piyestang baile, ang sakuyang harong yaon sa laog mo. Mamurawayo na mga bagay ang isinasabi dapit sa imo, o syudad nin Dios. Matinugan gabo sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. O Diyos, nagdadamog ako sa mga katarungan mo. Hallelujah, Hallelujah. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Nakatindog sa kataid kan krus ni Jesus an sa iyang ina, asin nagtugang kan sa iyang ina si Maria na agom ni Cleopas, asin si Maria na taga Magdala. Kan mahiling ni Jesus an sa iyang ina, asin ang namumutan niyang disipulo duman, sinabihan niya an sa iyang ina, babae, uya an sa imong aki. Dangan sinabihan ang disipulo, uya an sa imong ina. Asin magpuon kan oras na ito, inako siya kan disipulo sa iyang harong. Pagkatapos kaini, hulita aram ni Jesus na tapos na ang gabos, tanganing mautoban kasuratan nagsabi, napapaha ako. Igo dumanin sarong lalaga na pano nin ordinaryong arak, kaya binugtakanin danin sarong espongha na nabasa sa arak, an sarong sanganin hisuko, asin ibinugtak iyan sa nguso ni Jesus. Pagkainom ni Jesus kan arak, nagsabi siya, tapos na. Asin nagduko kan sa iyang payo, itinao niya ang Espiritu. Ngunyan huling aldaw, nin pag-andam ka ito, tanganing ang mga bangkay day magdanay sa krus sa aldaw nin Sabat, hulita ang Sabat kan simanang ito solemne, ang mga Hudiyo naghagad ki Pilato na barion ang sa iyang tabay asin ibaba sinda. Kaya nagduman ang mga soldados asin binari ang mga tabay kan enot dangan kan saro na ipinako sa krus kay iba ni Jesus. Alagad kan magdulok sinda kay Jesus asin mahiling nagada na siya daini na binari ang sa iyang tabay kundi tinusok nin sarong soldados ang garod niya sa iyang hirog. Asin tulos nagbulos ang dugo sa katubig. Mga tugang kong namumutan, marahay na barata kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Digdi sa tuya pong ibanghelyong nadangog, may sarong interesting scene or sabihon ta, senaryo na mahihiling ta. Nasa pamitisan kan krus, yaon, ang mahal na ina na si Birhen Maria. Nagtataw ini sa tuya nin impresyon na Mary stayed faithful until the end. So opo na sinabi niya, kan siya pinagbaritaan ka ng hell na magiging ina ng Diyos sa iya ining pinatutuuhan hanggang sa pamipisan kan krus.
Iyan siguro po, mga tugang, ang rason kung nga ta immediately after Pentecost Sunday, sa tuya pong pinagseselebrar ining kafiestahan ni Ina bilang ina kan simbahan. Kasuod ba pinagselebrar niya to an pagkamundag o birthday kan simbahan. Ngunyan, Lunes, pakatapos kay ito, ipinagseselebrar tayo ining kafiestahan ni Maria bilang ina kan simbahan. Ngata, anong rason? Si Kristo, iyo ang pamayo kan simbahan. Siya ang ina ni Kristo. Kaya maninigo asin matanos lang na apo doon si Maria bilang ina kan simbahan. Kung mariparota, bago si Kristo na utsan, bago siya nagadan, mga magagayon na tataramon ang sinabi niya sa iyang mahal na ina asin sa iyang disipulo. Enot, ipinaniwala niya kitagabos sa sarong ina, babae, uya, an sa imong aki. Ipinaniwala niya man sa sato si Maria, aki, uya, an sa imong ina. Ano ang itinutukdo kaini sa tuyang leksyon? Number 1, Mary teaches us to wait and hope. Maghalat, asin maglaom na may pagtubod. So sa iyang opo, sa kapinunan, during the Annunciation, ngunya na ulit sa pamitisan kan krus. Maski sa tahaw kan kulog, asin sa tahaw kan daay kasiguruhan, nagpapagirumdom sa naini sa tuya, o ini mismo ang pagirumdom ni Maria sa sato, that we must keep trusting God even when life becomes difficult and confusing. Maski daita minsan nasasabutan ang mga nangyayari sa satuyang buhay, mga nangyayari sa satuyang palibot, padagos man lugod kitang mainspirar, kan sa tuyang mahal na ina, na padagos magtiwala sa mahal na Diyos. Ikadua, na si Maria padagos po kitang dinadara para nisa sa iyang aking si Jesus. Iyan ang role kan mga ina. Iyan ang role ni Maria na magiyahan an sa iyang mga aki para ni sa satuyang kagurangnan na si Jesu Kristo. Mary never points to herself. She always points us to Christ. Kaya magayon ini, dapat po kita kailing ma-inspirar na sa satuya pong mga pinagdadaanan, sinasabat na mga kadipisilan sa buhay, in our struggles, pwede po kitang dumalagan pasiring kiina. Nagtitiwala na padagos niya po kitang tatabangan sa pagpamikbi, tatabangan na makarali sa iyang aking si Jesus. Because remember, we were all entrusted to her by Jesus. Babae, uya, an sa imong mga aki. Kaya ngunya na aldaw, hagadon ta, kay Maria bilang ina kan simbahan. Natukduan niya kita na padagos maging dayupot asin maimbod kay Jesus. Bako sana sa mga panahon nin kaugmahan, alagad sa panahon man nin kamunduan, lalong-lalo na kung nakukuata manan sa tuyang sadiri sa pamitisan kan krus. Sa ngaran ka nama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tinapay, kumakan na.
kamo mga dugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang maako manlukod kan Dios sa mga makakamhan. Ako ang malugod kang kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal Kagurang na simbahan. namimibi kami ako ang mga pamibikan sa imong banwaan na may mga dulot nin mga sakripisyo. Tanganing sa tabang ni Santa Maria, inakan sa imong aki, daing pamibi ang masayang, daing hinahagad ang daing makamtan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong itaas ang espiritu. mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na magpahayag kami nin pagtubod sa imo na makakangalas sa kauswagan kan gabos na santos asinurog ng gayo sa pagrumdom ki Santa Maria Virgen magpadakula kami kan ugay mo sa magayagayan niyang pag-omaw. Tatotoo, darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kan daga asin pinadanay mo sa mga panahon ang balakid mong pagkaherak kando ngawon mo an sa imong surugoon sa iyang kapakumbabaan asin itinao mo huli sa iya an paraligtas nin tawo an aki mong si Hesu Kristo sa mong kagurangnan. Kaya ano po nin mga anggeles nagsasambakan sa imong kamahalan nag-uugma sa atubang mo sagkod paman nagaarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog sa kaugmahanin mga magkaiririba na nagsasabi, Banal, Banal, banal Banal ang ang kagurangnan. kagurangnan. Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, palada ng binadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ika ng gadan banal, burabo din gabos, nakabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asidugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, kainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay na tipan na papabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa God na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapainin buhay, kan kalis ng kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang, kanahawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kada Espiritu Santo. Dirumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkabuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan kabos na klero. Sirigman, dirumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Special kong ginigirumdom ang kalag ni Lilian, ni Benita, asin Teresita. Sinda, asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ina kan simbahan, kay iba ni San Jose, sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos
na santos, takaidto pa, nakapag gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagporan, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro ka na Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ngunyan, mamibi po kita kan pamibi, na itinukdo sa to, kan sa dong kagurangnan. Ama niya mo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa rual daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Tagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring manan kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilinga an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya espiritu. po niya naihiras sa lambang saro, an inakong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos. na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, tauwi kami nin katoninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nag-aako kan mga langit noon na sakramento, namimibi sa imong pagkaherak, tanganing naguugma sa pagrumdom kay Santa Maria ang Virhen, ina kan simbahan, sa pag-arog sa Virhen Mansala, magkanigo kaming masangkuban kan misteryo nin pagtubos sa mo. Huli kay Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Amen. Salamat po sa Indo Gabos. Ang kakurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Bendisyon ang espiritu. lugod kita gabos, ka Diyos na mamumuton, asin maherakpon. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Good morning. Good morning.